osajorani program tongmoi meni norok joto siotabo ande kheno kaisa video viral angja program o jera sikli Tiprajwk mwsai tongmani bongni dolok bai bini buma phaiye bono boi na phaika ang belai kheno video nugu belai khe chajak so ka haisi amtei nyongna nango parents ngake haga o video tabo osania hati barsa hai kasam rok nai haipana tabuni Tiprajwk Tiprasa srai rok belai khe program nai lengna nai tongo okra chakra rokno kuno respect krei tabuk osani jorao lama tei pupur papar khanasimi tongdi hagi amono chini Tiprasa rok amtike kwbangma program festival phaibo belai khe chini Tiprasa rokni thinang monago klai thango tamni mala chini Tiprasa cherai rok chini thinangni cherai rok borok belai khe hamya lama o humo ta chini Tiprajwk rokno bonaidi angkhai taona aguli rogo thangna simu sungliye tabo osabo naine muchunglia agiwo osanai phru kwbangma chini Tiprajwk rokno gobuni 10 bai yagrom laijak hisangni ke sindul phulaijak rok nugu tabuk bo kwbangma nungnai tebo amoni bagai ang town o khai thangna muchunglia aguli rok ongake tamamale ajago nung osanai ni thangana nung ultaya tension chi do ekdom joli usi phainai haisi amani ব্যক্তিগত ang koksai tong hage chini Tiprajwk robo kubuni bosong bai kajang mani omono belai khe chaya omono muthakna sinango haisai jesa festival yele jesa pano phai tong tung chini Tiprajwk ro kubuni bosong bai kajang mani omo thachi thagya tai chini Tiprajwk ro kubuni bosong 10 bai tongi manjak marok chasmai tongi manjak marok a video ro kwbangma viral maro amoro no khaisa saliye kwbangma se phai tong sibo lekhawi si kulpaliya tam sihni sasinai kwbangma kaijak maro kwbangma relation tongmaro chini Tiprasa rok tam bidike kujasa kasinai no ha norong comment ke sala takho buhurok bidike Tiprasa rok kujasa ka kasinai amte mamang singi tonghang kai te chini Tiprajwk cherai rokbo o thinangni future ni cherai rokbo borok program mo mamang thanglai chamong hamya chalayo tomong hamya tonglayo cherai no kajak layo adike dofa bahai kujuksa kana hinu chini Tiprasa rok bahai ke bui kubuni dofa rok challenge khainai bahai ke competition khainai hinu jung already tolau klegi tongkha amtike chini tomong hamyani chamong hamyani bage chini society hamyani bage inga ke jung bahai ke buibe competition khainai tam hamale jung tola se kleg jang ga baike boibe competition khanya hnu boile kujuksa ko kaja ngake amon bagane chin society amte kami wo program khameni hobunga ya sa program khameni amono muthakne ni nango baire rogo program khama hake 11ta 10ta jora khe program khama hake khanya nango amti hanga ke chini Tiprasa rok haisi kujuksa ko jes ke pan kakla khaisa chin Tiprajwk rok kubuni dafa ba kajang mani tabu osani jora wo belai khe nukjangnai tamni bula osani jora wo kwbangma kapal lo guruk layo hanga chin Tiprajwk rok kubuni borok bai 10 bai relation tong tha kajagi tong ha borok guru nai obosoi hagi chin Tiprasa rok tola klengnai am dikhino ayangni borok phaima to thase thagya kwbangma ang aguli ni chini Tiprani mo klabo janibo o sakaimani nungmani Bangladesh ni sadin khlaine bongobondu ni murti se takjak hagi o video no nukjak tong khan noramo Facebook rok nugui mane kwbangma wansarongni news channel rok nugui mane hake ang joto wansarong no bo hamyani saya tuma hamale a video tolao kwbangma wansarok bo tongo amno na slem mung phunugui comment khlaimani tuma hamale omo Bangladesh nung tamni bage o Bangladesh ni freedom fighter no ba amdike India o amdike bini murti no slamna na abdi hini salaye comment khaleyo bongni borok bo hage chin Tiprasa afro kaisa sadin rastro si hini hinmano hage chini bubagra songni mungrok biang kamai thamake chini Tiprasa rona identity biang kamai thamake hanu amo bo chini Tiprasa rona sokomoro tabunga ka chini Tiprajwk rok sokomoro tai chini Tiprasa youth rok cherai rok sokomori tongo thinang ni bagai hage tabung nangi tongmani hake mainly kainei jung bondo khaina nango kaisa ang chin Tiprasa sikli cherai rok program thangai nostong tongmani bongni live borok munago khiklai tongmani Tiprasa ni future rong no borok nosto khai tongmani phainei jorani youth rok amono bondo khaina nango tai Tiprajwk rok kubuni bosong bai non ST rok bai kajangmani amono bondo khake Tiprasa dofa thinang hayake future teisa kusungnai hake tinin video amsung naro video na sa like khlai di channel no subscribe khlai di jotono naro no khulumbai kya hambai